Cek cek. Tes. Cek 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 cek. Cek cek. Tes. Salom, Shalom. oras madihita saluna, kami sian Cek, cek, parhalado, HKBP Sentosa Samarinda, Pasahaton, selamat datang, selamat beribadah, tusude ruas nihuria, naro madohoti paminggota sadarion, tablobi tu ruas nihuria, naut dope parjulusahali madohoti parmingguanon di garejaon. Ramahita majagahon hatomanon ni parminggota, tabongoti ma parsawarata dohot tuhata debata, di bagasadame dohot lasniroha maredde mahita.
Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di perwadian na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Asima roham diahu ale Jehovah, ay targugot doahu, maras dorohaku dohot dagiku, alay anggo ahu, tuhodo ahu marhapurusan, ale Jehovah, nikudo, hodo de bataku, marguru tutangammu do akka parseroki, say padua maahu sian tangan ni akka musukku, dohot sian akka na mangalatong yau, ale Jehovah, say unang pawurak au, ay hodo na hujou, say padua maahu, marhite-hite hati gorammu, haleluya. Martangyang mahita, alea manami na di banua gijang, para si roha na sumurung di sude jolma. Dang diolani ho anakmu na sasadai, dilehon hodo ibana humokopami mamorsan dosa nami, sahat tuhau pinarsilangi. Say patogu ma rohanami, asa unang ganggu rohanami, maka porsiai hasisan ni dosa nami, asa unang madele hami ala ni dosa nami, alai asa postitutu rohanami, diasi noroham nagodangi, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni rohami. Amen. Mari demaita. Tatangi homa patik ni debata di mingguta sadarion, iman atar surat di Pasalmen 68 ayat 5. Endehon hamuma debata, puji hamuma guarnai, palides hamuma dalan di imana, namar hureta di haulongonan, Jehovah do guarna, jala maruluk mahamu di jolona, ido sahana atong rak mahita manggudo-gugo tuado pandi debata lau mangulahon na hombar tupati nai. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na hombar tupati mi. Amen. Mari dimaita. Oh
poti madosata diadopan ni debata martang yang mahita. Ali tuan debata pargogo na suhatu dosan para sirohan na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa na dangolon ro tujulo ni habangsa habadiaumi manopoti jala mangangguk kod dosa nami. Masay jujut war sahay hami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pabahenan nami naroay. Dang hu hawalongi hami ho sian nasa rohanami dohot nasa ati-ate nami dohot nasa todi nami dohot nasa gogo nami nang dongan nami dang duso diri nami hubay kami. Di baheni tamado rimasammu jala uhumammu hami tuhamatean saliling nileleng nay. Alay na mapurus mahami nuaing tuasin roham nagodangi. Mangido siyan nasa rohanami hasesani dosa nami saluhu na. Sayurupi mahami paubahon rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si Pangulo hami dohot ala ni guarmu na badiay. Ale Tuhan saya si maroham di hami halak nadangolon. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata ay dangadong imbar ni ay saluhu do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alayay akka nagabe pitor binahin ni basa-basa marhite siyan asi ni rohana kinorhon ni panubusion marhite-hite Kristus Yesusi. Pinajongjong ni debata bahin habangsa parasian marhite-hite haporseaon ni mudarna. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Jadi puji-pujian sian punguan ina Kamis. Mari demaita.
Tatangihom ma hatani debata di mingguta sadarion iman tersurat di Psalmen 72 ayat sada 1 ayat 10 sada tajahama marsoren ale debata say pasahat ma akka panghummu tu rajai jala hate gorammu tu anak ni rajai. Bangso maritehite hati goran, jala maruli uhum, akad nadangolmu. Asa marparbuehon hadameon akadolok ni bangsoy, jala maruli hati goran akka robian. Say patikoson na do uhum tu aka nadangol di bangsoy. Tupahan na do aka na gugos niya. Jala rokan na do sibayan gugo. Sayhoma dihabiari halak saliling adong matanyari, jala saliling tarida bulan marsudut-sudut. Tuat maibana songon pangonay di udan padang na sinabi. Songon udan nene na marmornohi tano. Martunasima diaka arinay partigori, jala mangibukbuk hadameon rodinaso adong bebulan. Jadi ibana mamarajai sian laut sahat tu laut, jala sian batang aik sahat rodi aka ujung ni tanon. Ikon marsoba di jolona aka pangisi ni halongonanan, jala dilatan ni aka musuna orbuk. Buano ni aka raja sian Tarsis dot aka kulo ma soba-soba, aka raja sian Seba dot Ethiopia manaruhon seleon-lehon. Jala sobaon ni sude raja ibana, uhuk do aka parbegu mangulu ibana, ido sahatna, martuama natumangihon hatani debata, jala naupeopsa. Amen. Maret demaita. Satu
tidak ko mahaporsyatay songon na hinatidak ko di rongata sa porsyaon di sandok portubion rap mahita medok. Au porsya di debata Jehova Ido ido ama ama pargugu na satu satu dosan na tumopalangin do tano. Au Au porsya di Yesus Kristus anak hangholongan Jehovah nasasaday. iman tungguan si Maria na tungguan si Sianton di perbadia. Andorang suhabuan. Ido tuhata na tumau na bernit di pangun na silatus na mater pada lumana di hau pinar silang na tua dubong turung itanong na mulu dia ketuluhon na manaik ke surgo lahun dul siamu di depan Jehova amanai pargugu na suatu dosani isi memana panguluk sokut panoon manghumi halak na mangulu do na mate au posea Tondi perbadia. dia jalarong sada hubia na badia hubia to kanalan Kristen akan na badia doho dihasain dosa doho dihatain na mandok mula mangulu dosa udang hanak ng mate doho ni haluan na suara suda. Amen. Tabegema titing namasa di huriata di bagasan na saminggon. Titing Huria HKBP Sentosa, Resort Sentosa Samarinda, Minggu Palmarum, Minggu 24 Maret 2024. Topik Minggu, Idama Narodo Rajam Tumopotho. Naparjulu, Hobbar tudata da masuk tu huriata, torop ni ruas na marulang tahun di bogasan mingguon, godang na 75 halak. Hata ni dibata iman na tersurat di Pesalmen 145 ayat 17. Nabonar do Jehovah di saluhut akka dalanna, jala basa di bagasan saluhut jadi-jadian nai. Tusude ruas ni Huria na marulang tahun, hupas hatami ma selamat ulang tahun, panjang umur, debatama na mamaso-maso. Nomor 2, jemaat pindah. Mamuka sadarion pindah Huria ma, keluarga Hasoluan Manalu, Inang Eliana MH Boru Syahaan, Rapdohot Sahala Danak, Pidda Tuhuria HKBP Duren Sawit, Resort Duren Sawit, Distrik Walu, Jakarta. Maringanan di Komplek Perumahan BPKP, Jalan Juanda nomor 4, Samarinda termasuk sektor Tulu. Napatuluhon, Sakramen Baptisan Kudus kuartal pertama. Di hari Minggu tanggal 31 Maret 2024 pukul 10 di Permingguan Pesta Paskah Perjulu di Patupa Huriata do Padidion Nabadia kuartal Perjulu pinabotohon ma tuganup ruas nanaing mabuan ianakonna terdidi Asaroma Marguru terdidi di tanggal 27 Maret, manang di hari Rabu, pukul 2, maringanan di konsistori, laos dibuan ma surat keterangan menikah sian Huria, dohot tu akaruas narosen luar kota, manang naso ruas ni Huriata, dibuan ma surat hatorangan sian Huria asal. Napa opaton, jemaat nama umur 70 tahun.
Nunga di patupa acara pasahat ulos 70 tahun, tu amang SM Sinaga Boru Pasaribu, di permingguan manugut sadarion. Na palimahon, ibadah pasyon. Di hari Rabu dohot di hari Kamis, tanggal 27, dohot tanggal 20 Maret 2024, pukul 10 sia manang pukul 7 botari, patupaut tado permingguan pasyon, maringanan di gerejaon. Pinangido matu ganu peruas madohoti permingguoni, laos masohot ma partangyangan sektor di bogasan nasa minggui. Nomor 6. Jumat Agung dan Perjamuan Kudus. Di hari Jumat tanggal 20 sia Maret, ima di permingguan di hamamateni Tuhan Yesus manang Jumat Agung, permingguan manugut masuk pukul 7, diuduti marulaun nabadia, permingguan arian masuk pukul 10.30, diuduti marulaun nabadia, dohot pukul 10.04 diuduti marulaun nahohom. Permingguan botari masohot. Nomor 7, buha-buha ijuk. Di hari Minggu tanggal 31 Maret 2024 pukul 5 di patupado permingguan buha-buha ijuk. Maringanan di gerejaon. Rap dohot akayana kota sekolah minggu sekaligus acara perlombaan mencari telur Paskah. Napawaluhon Paskah Perjulu. Di hari Minggu 31 Maret 2024 ima pesta Paskah manang permingguan di hari hahihion ni Tuhan Yesus permingguota masuk songon nasomal. Pasca Paduahon. Di hari Senin tanggal 1 April 2024, tapatupado permingguan pesta Pasca Paduahon masuk pukul 10. Nomor 10. Priodenisasi pemilihan seksi-seksi dari setiap dewan. Nunga dipabakit fungsionaris Huria HKBP Sentosa periode 2024 sampai 2020. Ima na di hari Kamis tanggal 21 Maret 2024 nasalpu. Alani pinabotohon ma tuganup ketua dewan nong terpilih. Dewan Koinonia, Dewan Marturia, dohot Dewan Diakonia, asa dipatupa ma rapat priorisasi untuk menunjuk seksi-seksi ima di tahun periode 2024 sampai 2026 ditoruni dewan masing-masing. Nomor 10 ada acara penghiburan. Nunga di patupa acara penghiburan ima disiala parmoding ni Novia Miranda Boru Batuara ima na dipatupa pangapulion na di tanggal 21 Maret 2024 nasalpu. Laporan keuangan. Penerimaan. Huria 25% non sentralisasi 10.724.325.000 rupiah. Pusat 55% 12.126.200 rupiah. Pembangunan 1.032.275.000 rupiah. Kategorial 6.200.000 rupiah. Pengeluaran Huria 27.804.720 rupiah.
Pusat 12.126.700 rupiah. Kategorial 6.200.000 rupiah. Saldo kas huria per 10 Maret 2024 274.767.644 rupiah. Saldo kas pembangunan per 10 Maret 2024 12.527.297 rupiah. Saldo kas kategorial 1.870.000 rupiah. Saldo kas keseluruhan 2.224.124.940 rupiah. Nomor 10, pelayanan gereja pagaran, jadwal organis dan prokantor, doho titing parhepengon, boy ma tajaha di lembaran tinting naung diser tuhita ganup. Di pasu-pasu tuhat tama huriana, mauliate. Maret demahita uhu papungu pelian pelias sada A dohot sada B.
sadaro hata martang yang mahita. Ido tutuale Tuhan, marlasni roha marulopolop dohami di bagasan tikion, di sudi asi do tolong ni roham nang hujalo hami siako. Di pataruho hamile Tuhan tu bagas joromon, jala di sihol ni rohana hamile Tuhan, dina tu mangiho baritam naulii, toktong ajari pargogoi parbisuhi hami, asa toktong ale Tuhan, tahu hami di hatam, jala tahu hami mangulahosa, di ngolu nami sigano pari. Pakulingi mahami marhite-hite hatam, ay nungarade hami, laho tu mangihosa. Marhite Kristus Yesus martanya kami tuho. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus, nagai beturpu jamita, di mingguta sadarion, minggu palmarum, imana tersurat di Matius bidu 20 sada, mamuka senaya sada saharo di ayat 10 sada. Songono mahatan itu hata takas mata payhutihut. Dibongoti Tuhan Yesus huta Jerusalem. Dungilaho madapoton huta Jerusalem, sahak mana sida tu sosor bet page, mardonokon dolok jetun. Sianima disuruh Yesus sisianna dua halak. Ninama, laho mahamu tu sosor nadi jolomunaan. Mamitor jupakamu ma disi tabat halode sada, rap dohot anakna. Har-hari jalatogu hamu mai tuau. Jadi molotu ngadong namadok hata na tuhamu, alusi hamu ma. Nariko doi dituhani. Dungi pitor luason nama. Alai masa pe si songoni, asa jupang na hinatahon ni panurirangi. Pabuahamu ma tu borusion. Idama na Roma rajami manopotho. Na labo dorohana halode do hudulanna. Dohot anak ni halode boban. Dungilah homa akasisiani patupahon nani do konni Yesus tu nasida. Dibawa nasida ma halodei dohot anakna. Dia pehoma ulos nasida tu gijangna. Laos dipahudul ma Yesus tu atas nai. Debas yang natoropi pahebakon ulos nasida tu dalani. Nade banari manalihi akarating ni hau jadi dipaserak kotusi. Alai sude natoropi akan nadijolona nang namangihu siapu dipe mangolopolopon. Hosianna di anak ni Raja Daud. Pinasupasu ma naro marhite-hite goar ni Tuhani. Hosianna ma digijang. Jadi dinabongoti ibana tuhuta Jerusalem gaur mana sahutai. Akanin nama ise dohalaki. Jadi dipadok natoropima Yesus panurirangi doi nasian huta Nasaret na diluat Galilea. Ido sahak niturpu jamitata. Dihita saluhuna damang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Tapayuti nakinan barita ni jamitata di bagasan tikion. Dibongoti Tuhan Yesus huta Jerusalem. Jadi adong dosa ada amanginang barita. Seorang tentara Amerika. Dia kehilangan tangan kirinya. Karena ledakan bom ketika berperang di Vietnam. Jadi adong masa halak naposo jaladidok marupani tu nahona bomon. Alanung ngadang adong bet tanga kirina. Jadi didok marupani. Bila Bapak menjadi cacat sekarang, nah pasti menyesal do Bapak Allah. Dang adong bet tanga kiri ni Bapak ni nama rupani kan? Alai Roma tentara Vietnam madok. Tetapi Piteran itu menjawab, anak muda, saya tidak kehilangan tangan kiri saya. Tetapi saya memberikan tangan kiri saya untuk negara ni nebana marupani.
Itulah prinsip pejuang, rela memberi apapun dari dirinya, termasuk hidupnya untuk negara. Jadi dang biar mate ibana rupani. Om masa ada gobaran, nasian, veteran, jala sahalak tentara di Amerika. Jadi di soma amanginang, di gurit terrupani, tari ngotu proklamasi, jala prosesi, habobongo ni tuhata Yesus ro tuhuta Jerusalem. Molo di son, tuhata Yesus dia dielu-elukan. Sudedo rupani majouhon Hosianna ma di debata. Hosianna ma di raja. Naro. Jala musenang di dodo rupani, sudedo patupahon narumik kotusi. Jala sudedo nasida berperan aktif. Nadeba manalihi aka rating-rating, jala dibae mai rupani di tongad dalani, songon karpet merah ni narupani kan. Alai taida ma amanginang di sodo tarida, songon guarni mingguta sadarion minggu palmarum, minggu mare-mare. Jala molo ditaringoti taringotu minggu palmarum, neng cupang matikina. Ima, di hari hamamaten itu hata Yesus, di Jumat Agung. Luar biasa di zona Manginang, bagaimana pengorbanan Tuhan Yesus bagi kita. Taida ma, roh hata Yesus tu Jerusalem, nang maneahon hosana. Humau kopita, jolma perdosa. Jala rela du ibana rupani, ditijuri, dipastapi, direhei. Jala tarida, luar biasa do holong ni Jehovah Tuhita. Alai di soma amanginang, di paingot Tuhita, asa toktong mahita, mangolopon, debata. Jala toktok kita merenung, apa yang sudah kita perbuat bagi Tuhan. Apa yang sudah kita lakukan bagi Tuhan. Baiklah kita bertanya kepada diri kita masing-masing. Bagaimana pengorbanan Tuhan Yesus yang begitu besar. Songonima holong ni rohana Tuhita. Alai tabereng ma. Bohado pangalahota na selaon. Bohado pabahenata na selaon. Bagaimana hubungan kedekatan kita dengan Tuhan. Kembali lagi diingatkan supaya kita benar-benar dekat kepada Tuhan. Kita mampu melakukan yang terbaik di hadapan Tuhan. Jadi dada holat di hata amanginang kita mengatakan bahwa kita menyayangi Kristus Yesus. Tetapi harus kita tunjukkan aksi nyata di dalam kehidupan kita. Ikut tarida du yang manginang. Jadi unang asal roh tu bagas joro. Alai ikonadong do rupani di hita saluhuna manangihon jala mangulaho katana. Odo narumiko di hita amanginang. Jala di sota idama amanginang diulahu Yesus si songoni datung na asa dipuji ibana. Nuaingom molo taida adong do rupani molo adong na masa nunga uriko jolma laho mabaik konten kan. Ido molo data bereng. Molo adong akan namasa na berbedai. Manang natabrakan, manang nama huapei. Ngahurang beholongi. Bahkan pitor dibu ado handphone na. Sebenarnya boy dope ditolong. Alai nuai ngodang bisongoni. Handphone na nama narumikot. Dukoni mamusenang. Boy mau dibaik gabe konten kreator kan. Apalagi nuai ngomolo binere enggak sudebe berkonten. Dada holan ina be. Dada hola remaja na poso alai sude. Ngaulo be melapor tumeta kan. Bahkan 5 hari di bagasa sadari ikut dorupani melaporon tu si meta. Kan? Asa adong rupani na mga like. Adong rupani na mga lehon subscriber. Doho takalan na asing kan? Asa mangomo siani. Ina mana taida. Asa adong di ibana. Dang adong beholongi kan? Holongi nunga be di patupudi. Dang di pajolo be songon holong ni Jehovah. Alai
tabereng maholongi nungabe ngali-ngali. Imana taida nuaingon amanginang, jadi molo dihita saluhukna tapatujolo maholongi. Molo adonga kana masa mari kita tolong. Unang gabe dibain aib, manang nagabe dibayar rupani itu media sosial kan? Mungkin sajodo rupani keluarga dang lomo rohana, alai hita sendiri, olo do manako-nako gabe tabai konten kreator kan? Jadi di hita saluhu na manginang marhite-hite turpu jami taon, disoma asa disadarkan supaya kita benar-benar sadar bahwa balgado holong ni Jehovah tu hita. Disodo pangulaw ni Tuhata Yesus tarida mai dina bongo Tuhata Yesus tuhuta Jerusalem. Jala satokin soma nasida di Betpage. Neng saha manasida tu Jerusalem. Ido penasida mangaso. Alai di bereng Tuhata Yesus di son narumiko di ibana. Naing pasautan na ima pengutusan Allah Bapa di surga. Asa genaplah Injil yang diberitakan. Ido rupanita ida di son jala disuruh ma dua halat sisianna. Hapena kinan ido pena sida mangaso, ido pena sida hudul, alai ngapitor disuruh Tuhata Yesus nasida mabuat sada halode naung tebat disi. Har-hari hamu mai ninna. Jala moloadong na manukun dok kamu ma narikot di Tuhani do ini narupani. Alai di sota ida amanginang tidak ada perdebatan antara sisianna doho Tuhata Yesus. Apa yang dikatakan oleh Tuhan mereka turuti. Danga dong rupani perdebatan sautik pe. Sedia ma patu pauk ki Tuhan. Ninna rupani kan manang. Toho dua dong manang na inna rupani kan. Tetapi ini sama sekali tidak ada perdebatan. Alai pitor diolehna sida do. Ido rupani gabe lau mana sida jala di har-hari nasida mai. Jala dibuat nasida ma sada halode dohot anakna. Dan ini adalah gambaran Tuhan Yesus memakai ima halode nalaho dalanna tu Jerusalem. Taida marupani amanginang luar biasa do bahwa spontan do sude pangisi ni Jerusalem laho mangolop-olopon. Jala musenang adong do nasida madok hosian nama diraja naungro ninna kan. Alai di sota idama amanginang bohado molo adong nama dok songoni tu hita na pasti olo do rupani hita berpikir 10 kali kan. Molo adong rupani nama nuru hita pitor adong do 10 alusta kan. Tuaha harwai ahari kok ni buasa pola iko buat ni. Aha harwana masa pitor ninda rupani kan. Tetapi di sini tidak ada perdebatan antara murid dan persuruan ni Tuhata Yesus. Gabesau ma nani dokni turpu jamitaon jala genaplah sudah Injil yang diberitakan di Sakaria bidusia ayat sia. Ima taringot tu haroroni raja nalaho manopot dukoni musenang namaniahon hosana. Alai diso namanginang salah persepsi do aka pangisi ni huta Jerusalem di haroroni Tuhata Yesus. Bahwa mereka mengatakan bahwa raja yang akan datang ini nalaho menaklukkan ima kekuasaan Romawi. Duniawi do perohana sida. Maksud ni nasida asa jongjong masa da raja di nasida nalaho peluahon nasida sianaka kepahitan nabinahen ni Romawi tu nasida. Hapenang Tuhata Yesus misina berbeda do dohot halak Jerusalem. Molo misini Tuhata Yesus menyelamatkan paluahon jolma perdosa.
HP molo nasida menganggap bahwa Tuhan Yesus ini datang ke Yerusalem asa gabe jongjong masa daraja jala lamnak kok manasida dukoni musenang tarida maruli tua nasida marhite-hite aka padaraman nauli na denggan jala boy musenasida laho mangalo kekuasaan Romawi. Ido maksud ni nasida. HP Tuhata Yesus dang. Ido ubahen na dipakai ni Tuhata Yesus roh tuhuta Jerusalem ima halode. HP halodeon amanginang dipakai doon songon simbol ima kasih sayang. Simbol perdamaian. Ido lapatan ni halodeon. Jala musenang molo raja na pastina roh baikon ditunggangi kuda do manang didok marupani dohot akka kemewahan dohot akalan na asing alai taida Tuhata Yesus halode do dipakai ibana simbol kerendahan hati datung nagabe tinggi hati alai kerendahan hati odo dipakai Tuhata Yesus roh ibana mamasuhi huta Jerusalem asasau do saluhuna jala terpenuhi sude songo dia do misi ni Tuhata Yesus asa disiahon hosana jala tarida may amanginang ima di Jumat Agung di tanggal 20 sia kita akan memperingati hari kematian Tuhan Yesus dan kita juga akan benar-benar menyaksikan iman percaya kita kepada Tuhan Yesus. Meragam do kesaksian-kesaksian tak amanginang. Apalagi madiso di turpu jami taon, meragam-ragam do kesaksian daripada para murid-murid Tuhan Yesus. Baik misalnya Lukas, Matius, dan juga Markus, songoni dohot si Yohanes. Meragam-ragam, marasing-asing, alai di opat Injilon terdapat doon turpu jami taon. Tetapi berbeda-beda cara penyampaiannya. Alai di sodo hita saluhu nama nginang hita pe ra marasing-asing do kesaksian iman percaya kita kepada Yesus. Adong do rupani nama mereng sia-sisi mujizat yang sudah dilakukan oleh Tuhan Yesus. Jalan ade banari museni makatidakon taringo tu panghokopon ni Tuhata Yesus. Manang tentang kasih sayang Tuhan Yesus kan godang mai jala ido nagabe simbol dihita saluhuna kerendahan hati jala ima tahangoluhon di tonga-tonga ni perdalanan ni ngoluta songon na pinatupani Tuhata Yesus dison simbol perdamaian ido dipakai Tuhata Yesus ima marhite-hite sada halode boban ay guarna pe halode songo dia may mabuani laho marporang kan manang patuduhon ke megahan badang boyet tong ay molo halode rupani lebak-lebak doon merdalan jala musenang holan nama kutibo doon dibain alai di somma taida amanginang ido dipake Tuhata Yesus songoni mana kita saluhu na amanginang asa ahama si bahenota dia ma si patu-pauta tutuhata Yesus. Molo nakina dison dinaro tuhata Yesus tuhuta Jerusalem antusias do nasida. Jala spontan do nasida patupahon di debata di tuhata Yesus narumiko di ibana. Sude pasahaton na adong di nasida. Dangalan ni balgana amanginang. Molo nasida pasahaton ulos na adong ulos do dibayar rupani laho karpet ni Tuhata Yesus hira-hira songoni magobaranna dibayar madidalani jala musenang adong marupani akatinaga marhite-hite na manaliki akarating kan ima musenang dipabayani didalani doho musenang alas ni Tuhata Yesus nagabi hudulan na musenang asa unang dolgi-dolgi ima dipakai musenang. Jadi sudena adong dinasidai sederhana do alai benar-benar tari dana sida
laho manopo Tuhan ta Yesus. Di bait nasida do reaksi di nasida. Jadi ia hita sanario namanginang bohado tutu. Bagaimana kita melakukan atau yang membuat yang terbaik bagi Tuhan. Songo dia do tutu. Molo misal nama jo amanginang di do rupani tu hita leoma artami aina riko doi di Tuhani molo nina rupani bohado amanginang. Mungkin kita mengatakan ayo lah tu Tuhani haruana riko dia periko do nina musai kan? So tunggabi songonia lustate. Sian hal sederhana pe amanginang. Ay molo binereng huria laho pangolu hodo. Jala musai huria dakolan hita nagabe narumikot kan? Alai ikut do hita merpanatap tuaka huria-huria na met. Termasuk maamanginang molo tabereng di tonga-tonga ni huria taon adong do pagarata piga-piga yang melakukan aka pembangunan-pembangunan. Dangido molo misalnya maju amanginang di pasahat tu hita proposal ala ido dalam talaho mengurupi nasida. Jalai nariko do itu Tuhani kan? Ala na jongjong disi datu nagabe bagas ni paditana kan? Manang bagas ni pangulana daun. Alai huria maju gereja. Berarti rumah Tuhan, bait Allah. Molorotu hita proposal amanginang unang gabe tatulak. Unang gabe tado rupani ay mau solana proposal. Mau solana hepeng. Unang gabe songoni ate amanginang. Alai otik sosadia, mari kita benar-benar memberikannya tulus ikhlas kepada Tuhan. Ala molota pasaha pei amanginang nalahu tu Tuhani doi. Jadi unang gak bisa ala hita di paingo turpu jamita do hita asa memberi dengan sukarela. Memberi dengan tulus, kan? Unang gabe holit tita dina adong na di pasaha debata tu hita. Unang gabe ta holom-holom na adong dihitai. Tetapi mari memberikannya kepada Tuhan. Ai narikot di Tuhani doi. Unang gabe tatulak amanginang. Molo tatulak na pasti na manulak pasu-pasu ni Jehovah do hita disi. Molo tapi kiri sia dia do haroroni na adong itu hita. Unang gabe maun taro rupani alani gogoku, alani pistarhu, alani maloku, alani jabatakku doon. Unang gabe ini na rupani kan? Tetapi mari amanginang batu tu. Lau pajong joko gereja HP. Batu tu, ado kape longsor HP di san. Batu tu mengurupi akan apogos HP. Mari memberi dengan sukarela kepada Tuhan. Dangalani godangna tabereng marisona manginang. Molo aka natoropi mangolopolopon. Aha penadong di nasida ido di pasahat nasida. Ulos na nadong ido di bahen kan? Jala tenaga musenang. Dukoni muse aladang adong di pabaini manangaha ba mangolopolopon. Hosian nama di raja nongro ninna kan? Berarti melalui aka talenta na adong di hitabe. Mari kita memuji Tuhan dengan semuanya itu. Jadi di hita saluhu namanginang unang gabe makolit. Unang gabe dao sia Tuhani. Unang gabe tatutu pitu ni bagasta gabe dangolo hita majalo pertanyaan di bagasta be. Unang gabe adong madok mek jabunami. Manang unang majolo ai godakian akka ulau nina rupanikan sailo jama marpitor-pitor perhalado mengelului idi ama ise mana mejamu manang na mejakon pertanyaan nina rupanikan. Jadi saluhu na hita amanginang mari untuk benar-benar membuka hati diri kita kepada Tuhan. Unang gabe tatutu pitu ni bagasta. Aino ngomolo binereng saya dong do piga-piga akan nasongonikan. Alaboha bagodang ma akka sidalian. Godang ma akka ungut-ungut. Godang ma akka lan na asing muse. Na mga bati hita laho marsileho-lehon tu bagas joro ni Tuhani. Jadi di hita saluhu na manginang, mari kita melihat
bagaimana kita memberi dengan sukarela. Jala danga dong patokan di si amanginang. Danga dong argana di pasaha di si molo misalnya di pasaha proposal ikol 500.000 dah ninna kan. Danga dong songoni. Alai holani tutu songot dia do hita pitor majakoni majaloi huhu musenang pasahat toni. Holani do. Jadi di hita sudena marhite-hite turpu jami taon. Mari benar-benarlah kita memberikan dengan sukacita kepada Tuhan. Apalagi mau lepas atau persembahan amanginang, mari dengan sebaik-baik mungkin. Mula di pasah POT kamanginang, manang nabo HP, manang nasadia pei natabay di amplop tayi, alay denggam mata pasahat. Unang gabi na maribak-ribak, unang nagabi buruk jong, kan? Jadi unang do gabi si surang, sudah aka ulah-ulat kan? Apalagi songok kita ngabaga dibayan adong amplop na, badenggam ma disusun, denggam ma dipamasuk kan? Jala mangalehon peleape, baju molo do ditanyak koni kan? Isomah taridaan na bohado tutu hita laho, marsilehon-lehon tu bagas joroni Jehovah. Jadi saluhu na hita berperan aktif ma amanginang, pasahaton na umuli na rumenggan tu debata. Dan semuanya itu akan dilipat gandakan oleh Tuhan. Molo toktong do hita amanginang, mangaleho di bagasan rohana tulus, rohana ikhlas. Jadi unang do rupani huleho ma godang-godang asa pasahaton ni debata muse tuau godang inna kan? Molo ngamasa hata si songoni amanginang berarti kita mangait tungadol ni narupani kan? Jadi mari memberi dengan sukacita kepada Tuhan. Kita tunjukkan bahwa iman percaya kita berkualitas di hadapannya. Jadi dada holat di hata te amanginang. Tapatudu homma. Jala musenang marhite-hite turpu jamita taon. Dison. Dipaingot tita. Asa toktong mahita amanginang. Laho mangulahon. Nahobar tulomo ni rohani Jehovah. Songonima pengorbanan itu hata Yesus mate di hau pinor silang. Balgani holong nai. Jala toktong do holong rohana tu hita jolma perdosa asa mangolu hita di siahom mahosana. Jala hita pe ikodo maniru nabinahen ni Jehovah. Ikon adong ma di hita roha kedamaian. Kedamaian ikon adong mai amanginang di hita saluhukna. Jala tapatudu homma bagaimana hati yang berdamai. Berdamai dengan diri sendiri, berdamai dengan sesama manusia. Jala hadamionon, odo mabahe demak saluhuna. Jala ido na pinatupan itu hatta Yesus. Asa toktong mahita, mangulahod dame na sumurung, naung pinasaha na tuhita. Jadi unang biadong dihita, nagabe provokator ni narupanikan, manang napabada-bada hujolma, manang lasro hatta marnida jolma na berbeda. Dukoni musenang mau memecah-mecah di tengah-tengah perpunguakan, apalagi marga songoni madoho di tongani huria. Ikon adong dodame, manang nabo hape sipa pangalahu ni sasahalak, mari kita bawa di dalam doa supaya dia benar-benar setia di hadapan Tuhan. Asa benar-benar maibana majakon hatani Tuhani. Jadi unang be dihita saluhu namian aka roha hosom elat tealate. Ala ido na menghambati saluhutna persauran di tonga-tonga ning ulu taun. Asa demak saluhutna ikon adong ma kedamaian dihita. Asa marroha holong mahita jala makangoluhon holong nabinahen ni Jehovah. Asa mangolu hita. Amen. Martangyang mahita. Ido tutuale Tuhan, toktong dohami marulakula, madok mauliate tuho, disude asi doho tolong ni roham, nama dongan ni ngolunami saharo di bagasan tikyon. Terlebih le Tuhan dihatam naung hutangi hok kami. Takas huboto hamele Tuhan, ima taringot dihamamate ni Tuhan Yesus. Asima rohama le Tuhan, asa toktong huaho kami itu ngolunami. Jala toktok kami mangulaho lomoni roham, di bagasan perdalanan ninggolu nami. Asa homa le Tuhan, nama naiti rohan ang pikiran nami,
tu dalam munatigori. Asa gabe yanakom muhami, nagabe pewaris kerajaan Tuhan. Asima rohama le Tuhan, dongani hami saluhuna mangulahon akana umuli, di tonga-tonga ni huriam, di tonga-tonga ni ganup, keluarga nami masing-masing. Asa tarida ma, nasa toktong dohami le Tuhan mangasahoko, jala toktong dohami makarikoti nabi nahemu. Terlebih le Tuhan nang di bagasan tikyope, hubuan hami di bagasan tangiang nami, ima ruas ni huriama le Tuhan, mulai sen sektor sada saharo di sektor walu. Toktong mahole Tuhan nama dongani nasida saluhuna, nama ngaleho nariko dia ka perdalanan ningolu nasida. Jala homa le Tuhan, napasahaton akana umuli na dumenga tu nasida. Positu turo hanami le Tuhan, nalehonomu hahipason, hagogoon habisuho tu nasida. Asa toktong martaba-taba sila si roha di tonga-tonga ningolu nasida. Toktong nasida Roma no potole Tuhan, madok mauliate tuado pamuna badiai. Atong ale Tuhan, nang saluhut na akka ruasmu, na di bagasan parsahiton, apala di bagasan tikyon, terkhusus ale Tuhan, amang RL si hotang, dohot inang si tua es boru nenggolan. Toktong mahole Tuhan nama jama pamatang nasida, nama dongani nasida, napa posoroha nasida, nalehono muda le Tuhan hama malum nisahi tu nasida, jala toktong nasida le Tuhan, mangolu di bagasan pakirimon nasyakoi, asa toktong nasida manatap tu holong mutuasi ni roham, na toktong dohole Tuhan mia dingolu nasida, asa marhite-hite le Tuhan, peu masaluhut na akasahit siyang ngolu nasida, jalaboy nasida mangulahon, akka tohona dohot akka aktivitas nasida siganupari. Posituturo hanami, nahodo mamargogoyhon, saluhut na akka keluarga, pakirimon tu sude akka keluarga. Terlebih le Tuhan nang di bagasan tikyope, turuas mo le Tuhan na di bagasan, arsak dodok ni roha na marhabot ni roha le Tuhan, apala di bagasan tikyon. Homa toktong ale Tuhan na majongjongi roha ng pikiran nasida, na mangapuli roha nasida. Asa toktong tarapul si tutu roha nasida le Tuhan, disude aka arsa nasida, toktong ditinggak kon nasida tu ado pamu nabadiai. Jala homa le Tuhan na manogu-nogu nasida, na mangalehon na dumenggan, sihirimon nasida tujualan nareon. Asima rohama le Tuhan, terlebih nang di bagasan tikyon ale Tuhan, ima di minggu-minggu pasyon, terlebih nang di Jumat Agung ale Tuhan, nang di hari Paskah, saluhu nai, pahehe rohan ang pikiran nami ale Tuhan, manopoto tu bagas joromon, ima ale Tuhan, dinamarningot tami di saluhut na pabahenammu, di hari haheheommu na pinasahapmu, gabe, roha monangon, tuhami saluhut na ale Tuhan, hati uron na pinasahapmu tuhami, asa toktong hujako kami jala toktok kami ale Tuhan marniang ni roha, jala marniang nilaka le Tuhan roh tu bagas joromon, memuji-muji pasangap guar munabadiai, asima roham, asa homa le Tuhan, napahicaho rohanami, jala jonok kami le Tuhan todo pamunabadiai. Terlebih le Tuhan nang di bagasan tikyope di sude aka program, naong di programpo di tonga-tonga ni huriamon, toktong mahole Tuhan nama jongjongi rohani saluhut na aka perhalado, dohot aka ruas mo le Tuhan, asa toktong ale Tuhan, boy ihulau kami di bagasan asini roham, jalaho na margogoyho kami saluhu na patu pahoni, jala boy mardala dohot dinggan sude aka program, naong di programpo di tonga-tonga ni huriamon. Positu rohanami le Tuhan, na hodo na mangaleho dos ni roha dos ni tahi di hami, saluhu na parhalado ni huriam, dohot sude aka ruas ni huriam. Asa toktong sahata sa ulon na siya kwele Tuhan, miya madamem di hami, dao masaluhut na aka hosom, aka elate alate siya tonga-tonga ni perdalanan ni ngolu nami, toktong maho na gabi tujuan ni ngolu nami le Tuhan, asa tarida ma, ngolu nami on, nabiar mida Jehoba, mga sohoko tok kami le Tuhan, mangulahon aka aktivitas nami, asima rohama le Tuhan, toktong maho na majongjongi hami saluhu na, digijang ni saluhu na ile Tuhan pardosa na godang dohami. Jumolo urasi hami siyan hadoson nami. Asa tama hami gabi habaran ni pasupasum. Marhite-hitay Kristus Yesus martanya kami Tuho. Amen. Maret de mahita huhu mahita papungupilian.
setiap tahun tua dopan di debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroani saluhu silehon-lehon na denggang, doho nasa ulibasa na maliutus. Upasatami masya na nilehom mitu hami pilihan nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na khusus di jolom, pasu-pasu mai jalaramoti. Asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajommu, di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam huta dahami, godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di Banua Gijang, sai penorbadia maguarmu, sai Roma harajamu, sai sauk malo moni roham di Banua Tongaon songona di Banua Gijang. Lehon matu hami sedarion hangoluan siapari, sai sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami, unang hami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Di sodako Tuhan debata mabohina tuhita, jala asima rohana midahita. Di dopako Tuhan debata mabohina tuhita, jala di pasar homadamena tutut ditabe. Amin. Shalom, hora selamat hari Minggu madihita saluhuna.